Di video ini kalian akan ditunjukkan cara gergaji triplek yang benar dan hasilnya tentunya lebih halus guys. Ini untuk cara pertama ini kurang benar guys. Hasilnya nggak halus seperti ini. Adapun cara kedua kalian bisa lihat ya. Ini diberi isolasi dulu seperti ini. Kemudian di bagian tengahnya digaris dulu guys. Nah seperti ini. Setelah itu digergaji dan tentunya nanti hasilnya beda dengan yang gergajian yang pertama ya. Hasilnya tentunya juga lebih halus daripada gergajian yang pertama. Kalian lihat aja guys seperti ini hasilnya.